mishe in Smorestan, agus ha mi gobar na ma bhanager I gachgar, yn feilsachar, san obair seo còrr yn gymór. Well, has sin a feilsach a georichin ga gachis, really, ha georichin chláine, georichin son inbhe, bardach, ceol, fiction, gnìomh, húla seorsa rút, Gematrí georichin ha buntin rí cúltar agus echtrí géaltoch stocha ach gach seorsa is sin cruocha feilsach georichin man georichin chláine man seo Granny Africa le Moragarna Nicní Blár mór na fia le Marini Cowlai so sin georichin cha dhéanamh an Gaelic fo hús agus cúideach get hengoch híon man is an blár Gruffalo, sa Gaelic. Agus georichin inbhe, díoch inniu hé, has sin cuideachadh bhog jór seo, cha teil mishe le luach againn, jór mi convoy in gan rúis san arna cocaigh. Samis mi galag yma cwdromach gael georichin mar sin am sa Gaelic. So, gach is, gach seorsa genre gysin y feilsach o georichin. Ha coinnichidh obair againn an drasta díos ha lánúine agus trúd ha páirstúine agus cuideach sin gobar le freelancers san bhfuil man idirhengocha agus obairdeasachaí man sé georichin Gaelic ar sin an gin. Sin na príomh Amazon hacinn díoch a bhí le cumla dul cruocha sa feilsach georichin taringoch ga duine georichin ga húla seorsa duine, húla seorsa genre an Gaelic an miole as an nachánan agus tíoch go sin cudromach georichin a bhí sa bólacha cúsprin ha buntin ga behan an gcuine agus a bhí còrrachí duine. sé Gaelic yn Cana na hacine ha sé ha gyma cwdromach ein parst mór ga bhith cóhúnin agus gwpar eich achar sé Gaelic sin cleachdadh as the word gan an obair againn agus ha díoch cwdromach go mi georichin awn sgmid yng ffecyn gyfl georichin awn an Gaelic Stop georichin dachan noch cwdioch. Sgwyl achgar y cwrdi syl feilsach I Gaelic. sé dúil an gainn díoch a bhí cumla dul y feilsach georichin chórtas rí duine. Hu georichin Gaelic chan le marcad uamhasach mór agus mar siún ha féimsing Virginia Cainteach go bhfuil na georichin againn taringoch a duine agus cwdeach ha stocha bhfuil geor duine I go bhfuil Gaelic stocha ach nachal stocha dhéimh an Gaelic agus sé fiachan tortoras in a bhí fiachin dhéimh an Gaelic dochan a bhar thinking well seo còrr around so sé dúil an gainn bhí fein gréimar na duine sin agus a cruocha georichin a chórtas rú sa cúna georichin sin amach cúideach sé dúil an a hain gainn díoch bhí tuairt aracid a streach geor aracid ar son a bhí camalachar a dul sacr bhí fálainn agus go sin heasta seo a feilsach a georichin. Stoker sarvachas smú díoch go bhfuil achgar heasta seo a strai cead sa cóig, daichead sa cóig bliadhna heasta seo cruochach georichin sa cuideachadh díolab de georichin haun an Gaelic agus an miolalas as nachánan hu na georichin heide bhí sarvachal well ha tóirí sin stoker ingan georichin sarvachal Reinsingar a fair show, called na hiúlare, the darkest stone, so sin tort immeragid,
Tupast in Aioléir, Matach ai fóa, Gàidhlig chiad cogach, tuairt seoladh ar an gachi, Seocha fóir tú mú stjórnavach, sa cudromach go bhí sin cummal coinnichidh, seo se scialach in a hairsin. Your seo cuideachadh the Changing Out of Hebrides, le Frank Rennie, bhornachadh the Highland Book Prize in Newry. So, hasin er bhí gemasar ar halgain cuideachadh. Dúil an uile hain gunne rasta sin a prísin a dhéime sin a bhí pág, ha sin fécinn go bhfuil prísin clóbhóladh a géirí, bhios man stoch a 30% fón a prísin a bheit sin a féin fó clóbhóladh ar an fucin dá bliadhna, so sé dúil an ha sin agus bechuil an gnìomh sin. Agus tíoch go mí farach gunne a dhéomh Lìbhrigidh agus a dhéomh an Gaelic. Well, bhí online fécinn Acair has de dul, Acair has de seo, fálainn, I pròiseactan Lìbhrigidh, I féin taic, agus tá sin tainkil ar son an taic a sin féin fó Bòrd na Gaelic, agus cha búringainn a bhí gnìomh obair a háising a gnìomh duine sin taic sin. Sa sin smín go bhfuil an obair sin a gnìomh tugáil íomhainn na Gaelic an a pròiseactan agus bhios as an airsingoch, so go bhfuil sin a cústí na hamasannig Plana Nàiseanta Bòrd na Gaelic. So ba bhí online fécinn a taic sin a cummal a dul agus Acair has de fálainn, gobar le cuideachadh agus a gobar le imig buíon eile agus bhíoch a cútaí sin díle behasing iad tugáil fucin imig bliadhna. Well, fiachir, stoch a brín runne, no stoch a brín rí útar an eile, no stoch a brín tí cuideachadh Lìbhrigidh, ach go for it, fiachid. An a Gaelic no an a mealda no spite ha còrr arrives, ma ha siú the smíocha go bhfuil gan acu a gúteach stocha bhí a ionsachadh I go bhríontraing.